Сотрудники заповедника «Хакасский» вновь побывали в гостях у Агафьи Лыковой. Это рядовой визит, но, как и все остальные, он был наполнен новостями из жизни отшельницы. В частности, Агафья Карповна рассказала, как она перезимовала в новом доме, показала пополнение в хозяйстве и попросила привезти ей средства борьбы с медведями и нового помощника. Эксклюзивные кадры в репортаже Константина Кравцова. Здорово живёте, Агафья Карповна? Здорово. Бородой-то не признала меня. Пусть не пирожками, но всегда с улыбкой встречает эта бабушка. Чтобы навестить знаменитую отшельницу Агафью Лыкову, инспекторы заповедника «Хакасский» двое суток провели в пути по суровым таёжным рекам. Поездка, кстати, очень увлекательная была, интересная в части наличия животных. Вот мы пока добирались, всех почти копытных, за исключением кабана, видели прям переплывающими, проходящими дорогу. И косуля, и маралы, и лоси. Вот, поэтому, да, чёрный аист. Ну, вот такой территория заповедника. Конечно, Агафья Карповна отшельница, но совсем не одинока. Вон какое хозяйство. Выводок кур, целое семейство из пяти коз. И чё, 2 месяца она вот так лежит? Лежит, ползает. А что-то приболела, что ли, да? А это с ногами. Главная новость зимы — пополнение в виде двух козлят. Месячную козочку Агафья Карповна так и назвала — Красивая. Это любимица, но где ещё увидишь, чтобы в тёплых объятиях, прижав голову, хозяйка напевает молитву? Беру прислоняй, я конька. А ведь бабушке, как она говорит, 7453 года от сотворения мира, то есть 78 лет по современному календарю. Она осталась единственной из семьи староверов Лыковых. И куда ж тут без помощника? Ведь впереди посевная страда, сидеть без дела под сосной таёжная бабушка не привыкла. По её просьбе, опять же, мы завезём ей помощника на небольшое время. Это её старый знакомый, значит, ваш коллега, журналист. Вот. Но он систематически пребывает у неё для помощи ей в посадке огорода, потому что время сейчас поднаступает как раз именно по посадкам огорода, поскольку сейчас ещё она ничего не садила. А ещё отшельница попросила городских гостей привезти ей шумовые петарды, чтобы отпугивать медведя. Кстати, зимовала бабушка в новом доме, который ей построили в прошлом году. Сейчас с приходом тепла переехала жить к козам, а просторные комнаты с радостью обживают упитанные коты. Их у бабушки Агафьи аж пятеро. Константин Кравцов, Игорь Брюханов, Вести, Хакасия.